Salmo 91, oración de protección y bendiciones. Oh divina presencia, en quien deposito toda mi fe y esperanza, acudo a ti en este momento de reflexión y oración. Inspirado por el espíritu del Salmo 91, buscando tu protección y tus infinitas bendiciones. Tú que eres el refugio y el amparo, la fuerza que sostiene el universo y la luz que ilumina cada rincón del mundo. Te pido que seas mi guía y mi guardián en cada paso de mi camino. En ti encuentro la fortaleza para enfrentar los desafíos de la vida, la sabiduría para comprender los misterios del mundo y la paz para aceptar aquello que no puedo cambiar. En los momentos de incertidumbre y miedo, te busco como mi refugio seguro, mi fortaleza inquebrantable. Eres el escudo que me protege de las adversidades, la roca sobre la cual construyo mi vida. En tu presencia no hay temor que prevalezca, ni peligro que no pueda ser superado. Te pido, oh divina providencia, que extiendas tus alas protectoras sobre mí y sobre aquellos a quienes amo. Que bajo tu amparo encontremos refugio de las tormentas de la vida, seguridad ante los peligros y consuelo en los momentos de tristeza. Que tu amor y tu misericordia sean nuestro escudo y nuestra fortaleza. Concédenos, oh Señor, la sabiduría para reconocer las bendiciones que nos rodean cada día. Que nuestra fe en ti sea la luz que guíe nuestros pasos, la esperanza que aliente nuestros corazones y la fuerza que impulse nuestras acciones. Ayúdanos a ver en cada amanecer una nueva oportunidad para amar, para servir y para crecer en espíritu y verdad. En ti confío, oh fuente de toda bendición, para que nos guardes en nuestros caminos y nos conduzcas por senderos de justicia y paz. Que tu bondad y tu amor nos acompañen todos los días de nuestra vida y que en tu presencia encontremos el refugio eterno. Te pido que bendigas a mi familia, a mis amigos y a todos aquellos que cruzan mi camino, que tu gracia se derrame sobre ellos, llenándolos de salud, prosperidad y alegría, que en cada encuentro y en cada despedida, tu amor sea lo que permanezca y lo que nos una. Oh divina presencia, en ti deposito mi confianza y mi esperanza. Sé que en tu infinita sabiduría escuchas las oraciones de tus hijos e hijas y respondes de acuerdo a tu voluntad y a tu tiempo perfecto. Acepto con humildad y gratitud todo lo que proviene de ti, sabiendo que tus planes para nosotros son de bien y no de mal. Planes para darnos un futuro y una esperanza. Por todo esto, te doy gracias, oh Señor. Gracias por tu protección constante, por tus bendiciones sin medida y por tu amor incondicional. En ti encuentro la paz verdadera, el consuelo en la aflicción y la fortaleza en la debilidad. Que cada paso que doy sea guiado por tu sabiduría y que cada decisión que tome sea iluminada por tu luz. En los momentos de duda, sé mi claridad. En los instantes de debilidad, sé mi fortaleza. Que tu presencia sea una constante en mi vida, recordándome que nunca estoy solo, que siempre estás a mi lado, guiándome y sosteniéndome. Te ruego, oh divino guardián, que protejas mi mente y mi corazón de las influencias negativas y de los pensamientos que me apartan de tu camino. Que mi espíritu se mantenga puro y mi corazón lleno de amor,
compasión y comprensión hacia los demás. Ayúdame a ser un reflejo de tu amor en el mundo, un instrumento de tu paz y bondad. En los momentos de alegría te alabo y te doy gracias, reconociendo que todo lo bueno proviene de ti. En los momentos de tristeza y desolación, te busco aún más, sabiendo que eres el consuelo y el apoyo que necesito. Que en cada lágrima y en cada sonrisa, tu nombre sea glorificado y tu bondad sea revelada. Extiendo mi oración por aquellos que están en necesidad, por los que sufren, los desamparados, los enfermos y los que se sienten solos. Que tu amor y tu consuelo alcancen sus corazones, que tu luz disipe las sombras de su dolor y que tu esperanza renueve sus almas. Te pido, oh fuente de toda vida, que bendigas la tierra que pisamos, el aire que respiramos, el agua que bebemos y todos los seres vivos que comparten este mundo con nosotros. Que aprendamos a vivir en armonía con la naturaleza, respetando y cuidando tu creación, conscientes de nuestra responsabilidad como guardianes de este hermoso planeta. Que mi vida sea un testimonio de tu gracia. Que mis palabras y acciones inspiren a otros a buscar tu presencia y tu amor. Que a través de mi ejemplo, más corazones se abran a tu misericordia y tu bondad, y que juntos construyamos un mundo de paz, amor y fraternidad. Oh Señor, en los momentos de éxito, manténme humilde, recordándome que todo logro es fruto de tu gracia y bendición. En los momentos de fracaso, fortaléceme y recuérdame que cada caída es una oportunidad para aprender y crecer bajo tu guía. Que mi fe en ti sea inquebrantable, que mi confianza en tu plan sea firme y que mi amor por ti sea eterno. Que en cada amanecer y en cada atardecer, mi corazón se llene de gratitud por el regalo de la vida, por la oportunidad de amar y ser amado y por la bendición de conocerte. Oh Señor, que mi vida sea un canto de alabanza a tu gloria, un reflejo de tu amor infinito, que en cada acto de bondad, en cada palabra de aliento, en cada gesto de compasión, se manifieste tu presencia y tu gracia. Que mi ser sea un faro de esperanza para aquellos que buscan tu luz en la oscuridad, un oasis de paz para los corazones inquietos. Te pido, oh amado guardián, que me des la fortaleza para enfrentar las pruebas y desafíos con valentía y con serenidad. Que en medio de las tempestades pueda mantener la calma, sabiendo que tú estás conmigo, guiándome hacia la tranquilidad y la seguridad. Que en los momentos de dificultad recuerde que cada obstáculo es una oportunidad para crecer y fortalecer mi fe en ti. Que tu sabiduría sea la guía en mi búsqueda de la verdad y que tu amor sea el principio que rija mis relaciones con los demás. Ayúdame a ser paciente y comprensivo, a perdonar y a ser perdonado, a amar sin condiciones y a recibir el amor en su máxima expresión. Te imploro, oh fuente de todo consuelo, que extiendas tu mano sanadora sobre aquellos que sufren en cuerpo y espíritu, que sientan tu presencia sanadora en sus vidas, que encuentren alivio en su dolor y esperanza en su desesperación. Que tu paz llene sus corazones y tu amor cure sus heridas.
Bendice a los niños del mundo, que en su inocencia y pureza encuentren un refugio seguro en tu amor, que crezcan bajo tu protección y guía, aprendiendo a caminar por la senda de la rectitud y de la bondad. Que sus risas sean un recordatorio de tu alegría y su felicidad un reflejo de tu amor. Te ruego también por los ancianos, que en su sabiduría y experiencia encuentren el respeto y el cariño que merecen. Que sus días sean colmados de paz y confort, rodeados del amor de sus familias y amigos, que sientan tu presencia en cada momento, recordándoles que nunca están solos. Que la naturaleza, maravillosa creación tuya, sea preservada y respetada. Que aprendamos a cuidarla y protegerla, reconociendo que somos parte de un todo interconectado y que nuestra supervivencia depende de la armonía con el medio ambiente. Que cada árbol, cada río, cada montaña sea un símbolo de tu grandeza y un recordatorio de nuestra responsabilidad como guardianes de la tierra. En este momento de oración, elevo mi corazón hacia ti, lleno de gratitud y amor. Gracias por cada momento vivido, por cada experiencia compartida, por cada lección aprendida. Que mi vida sea una constante búsqueda de tu voluntad, un incansable esfuerzo por ser mejor cada día, por vivir en armonía con tus enseñanzas y por compartir tu amor con el mundo. Oh Señor, en tu infinita bondad, te pido que sigas derramando tu sabiduría sobre mí, para que pueda discernir entre el bien y el mal y elegir siempre el camino que conduce a ti. Que en cada encrucijada de mi vida sienta tu guía y tu apoyo, y que tenga la valentía de seguir el sendero que has trazado para mí, aun cuando parezca difícil o incierto. Bendice a aquellos que se esfuerzan por hacer del mundo un lugar mejor, a los que trabajan incansablemente por la justicia, la igualdad y la paz. Que sus esfuerzos sean fructíferos y que tu luz ilumine sus caminos. Que en cada acto de servicio desinteresado, tu amor sea evidente y tu gracia manifiesta. Te ruego por aquellos que se han alejado de tu camino, que puedan encontrar en ti la redención y el perdón. Que tu amor incondicional los alcance y los transforme, devolviéndoles la esperanza y renovando su espíritu. Que en tu misericordia encuentren un nuevo comienzo y la fuerza para caminar de nuevo en la luz. Que en los momentos de alegría recuerde compartir mi felicidad con los demás, siendo un reflejo de tu generosidad y tu amor. Que en los momentos de éxito no olvide agradecerte y reconocer que todo lo que tengo y todo lo que soy es gracias a ti. Te doy gracias por las personas que has puesto en mi camino, por las amistades que enriquecen mi vida, por la familia que me apoya y me ama. Que pueda ser para ellos un faro de amor, un apoyo constante y un ejemplo de tu gracia. Que en cada amanecer renueve mi compromiso de vivir de acuerdo a tus enseñanzas, de ser una luz en la oscuridad, un consuelo para el afligido, una voz de esperanza para el desesperado. Que cada día sea una oportunidad para crecer en fe, en amor y en compasión. Te pido por aquellos que enfrentan enfermedades o dificultades, que sientan tu presencia sanadora y consoladora en sus vidas. Que en medio de las pruebas encuentren la fortaleza
para perseverar y la fe para crecer en un mañana mejor. Que mi corazón siempre esté lleno de gratitud, mis labios siempre listos para alabarte y mis manos siempre extendidas para ayudar. Que en cada acto de mi vida sea un testimonio de tu amor y tu bondad, un reflejo de tu misericordia y gracia. Oh Señor, al concluir esta oración, siento mi alma fortalecida y mi fe renovada. Que tus bendiciones continúen guiándome en cada paso. Que tu amor siga siendo mi refugio y mi fortaleza. Y que tu paz resida siempre en mi corazón. Concluyo esta oración inspirada en la profundidad y la sabiduría del Salmo 91, con un espíritu agradecido y un corazón lleno de fe. Que tus bendiciones sigan siendo derramadas sobre mí, sobre mis seres queridos y sobre toda la humanidad. Que tu protección nos acompañe en cada paso, que tu amor nos envuelva en cada desafío y que tu paz sea con nosotros, hoy y siempre. Que esta oración sea un reflejo de mi fe y mi amor por ti. Que mis palabras sean un testimonio de mi gratitud y mi confianza en tu poder y tu misericordia. Y que inspirado por el espíritu del Salmo 91, viva cada día bajo tu protección y en tu bendición. Amén.